Мичурины хъӕуы знон райдыдта уыцы митинг республикӕйы хицауады хӕдзарадмӕ схӕццӕ. Йӕ аххос дӕр нӕ аивта, бынӕттон спъиртзаводы кусӕнгӕрзтӕ кӕй хӕлынц, уый. Ӕрмӕст ацы хатт уынгтӕ заводы кусджытӕ нӕ, фӕлӕ йӕ бындурӕвӕрджытӕ рацыдысты. Араллогӕнӕг адӕм домынц, цӕмӕй куыстуат мауал халой. Дзурынц, уый, дам, ӕнӕрхъуыды ми у, кӕд ӕмӕ дзы биологон артаг уадзынвӕнд кодтой, уӕд. Фӕлӕ хъуыддаг сӕ хуымӕтӕгдӕртӕй нӕу. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Ӕхгӕды ном цы завод хаста, уым спъирт уӕддӕр уагътой. Нӕ уацхӕсджытӕн ныхасы бар. Хицауады хӕдзары цурмӕ чи рбамбырд, уыдон акционерон ӕхсӕнад «Авиор-ы» бындурӕвӕрджытӕ сты. Знонӕй нырмӕ сӕ куыстуат дзырддаг сси. Республикӕйы хицауадӕй домынц, цӕмӕй сӕ ныхас зӕгъой, карз нозты базарадмӕ цӕст чи дары, федералон уыцы уагдӕттӕн. Тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ уыдон халынц заводы кусӕнгӕрзтӕ. Продукци уадзыны тыххӕй, дам, ӕм бардӕттӕг гӕххӕттытӕ нӕй. Митинджы архайджытӕ къӕрттӕй цъула не ппарынц, завод, зӕгъынц, авд азы змӕлгӕ дӕр нӕ кӕны. Фӕлӕ амынд куыд у, афтӕмӕй йӕ уыцы мгъуыдмӕ цӕттӕ кодтой биологон артаг уадзынмӕ. Ӕнхъӕл уыдысты ӕмӕ сын уымӕн бар ратдзысты ӕмӕ а дыууӕ боны кусын райдайдзысты. Фӕлӕ ныр уавӕр кӕцырдӕм фӕкъул уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. На самом деле разбирают оборудование, которое еще не использовалось. Оно пригодно только для выпуска биоэтанола. Новое оборудование, которое мы закупили, поставили в течение нескольких лет. Федералон цӕстдарджытӕ сӕ ныхас нӕ ивынц. Бӕрӕггӕнӕнтӕ, дам, бӕлвырдӕй алцыдӕр равдыстой. Завод нӕ куыстай агъудӕй куыд зӕгъынц, афтӕмӕй спъирт цыхцырӕгау уагъта йӕ цехты. Тӕрхондон дӕр уымӕн ахӕм хатдзӕгмӕ рцыд. Фыццаг бакастӕй дзы дзуринаг дӕр ницуал ис, Тӕрхоны уынаффӕ пъырыстыфтӕ ӕххӕст кӕнынц, фӕлӕ сӕ афтӕ ӕнцонтӕ куы аид алцы. Заводы чи фӕллой кодта, уыцы дӕсгай адӕймӕгтӕ уынджы къӕйыл аззадысты. Кӕд ӕнӕзакъонӕй куыста, уӕддӕр хъӕуы цӕрджытӕй бирӕтӕ сӕ бинонты дардтой. Ныр завод дӕр нӕ кусы, адӕмы дзыппыты дӕр дымгӕ нынниуынмӕ хъавы. Хъаугъа дӕр ууыл кӕнынц. Уырны сӕ, рохтыл хӕцӕг организаци сын сӕ куыст закъонады бындурыл куы рацарӕзтаид, биологон артаг уадзын сӕ куы бауагътаид, уӕд митингты сӕр дӕр никӕй бахъуыдаид. Ахӕм зондыл хӕст у Цӕгат Ирыстоны номӕй сенатор Фадзайты Арсен дӕр. Абон Федерацийы Советы ӕмбырды уыцы фарст цӕхгӕр ӕрӕвӕрдта. Куыд хъуамӕ цӕуа ныхас экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг артаг уадзыныл, кӕд ӕмӕ ӕмбӕлгӕ куыстуӕттӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕ райсыны тыххӕй сӕхӕдӕг сӕхи сӕрты хъуамӕ гӕппытӕ кӕной. А где получить лицензию? А кто дает лицензию? Вы же об этом хорошо знаете, по-моему. Секретов здесь нету. Поэтому я говорю о другом. Еще раз обращаюсь к комитету по экономической политике, что мы четко и ясно подошли к вопросу. Нельзя ломать судьбы сотни людей. Они взяли кредиты, они вложили в производство. Да, если у них незаконно, что для этого есть, да, закон работает, правильно все. Ну зачем сносить? Эксперттӕ ӕмӕ блогертӕ дӕр иуварс нӕ баззадысты. Сӕ сӕрӕй нӕ ахсы, уый та куыд ома? Кӕд ӕмӕ цалдӕр азы биоэтанол уадзыныл гоби адӕмӕй фӕстӕмӕ иууылдӕр сӕ хъуыдытӕ загътой, кӕд куысты бынӕттӕ аразыны койӕ адӕмӕн се взаг ныллыстӕг, уӕд афтӕ ӕнцонтӕй куыстуаты хурхыл цӕмӕн хӕцынц? Закъоны бындурыл ӕй куы рацаразой, уӕд кӕй цӕмӕй хъыгдары? В этом всем очень трудно разобраться. Тынг зын равзарӕн у ацы хъуыддаг, фӕлӕ дзы мӕн тыхсын кӕны уый, ӕмӕ завод продукци уадзынмӕ цӕттӕ кӕй у. Ӕз ныр куыд экономист афтӕ дзурын, канд спъирт нӕ, фӕлӕ ма кӕд биологон артаг дӕр уадзын у йӕ бон, уӕд Ирыстонӕн уыцы фадат цӕуыннӕ хъуамӕ уа? Кӕй хъыгдары нӕ республикӕйы бон базарады архайӕг уӕвын кӕй у, уый? Карз нозт уадзынмӕ цӕстдарӕджы бынӕттон хайады фӕнысан кодтой, республикӕйы тынг куы фӕнда, уӕддӕр ын федералон куыстуӕтты разӕй дзырды бар ничи ратдзӕн, уӕлдайдӕр тӕрхондоны уынаффӕйы фӕстӕ. Уыимӕ тох кӕнынӕн ис ӕрмӕстдӕр иу мадзал – ногӕй та тӕрхондонмӕ. Сложность заключается в том, что есть решение суда. Решение суда может отменить только суд. Там. К сожалению, суд у нас, мы не можем решение суда отменить. Там. Поэтому загвоздка в этом. И э, пока этот вопрос решается, они просто просят о том, чтобы как-то посодействовать. Хъуыддаг та тӕрхондоны дзуринаг ӕцӕгӕй дӕр суыдзӕн. Фӕлӕ цалынмӕ ног уынаффӕ хӕссой, уӕдмӕ уал кусӕнгӕрзтӕ раласдзысты. Заводы минӕвӕрттӕ курынц, цӕмӕй сын исчи феххуыс кӕна. Суанг республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ дӕр ӕрхатыдысты. Дзуапп дӕр сын хъуамӕ радтой. Республикӕ кусы федералон ӕмвӕзадыл цалдӕр фарсырдыгӕй. Авиоры тыххӕй дӕр ӕмӕ ахӕм куыстуӕттӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ дӕттыны иумӕйаг фӕткыл дӕр. Цӕмӕй цыфӕндыйӕ дӕр алцыдӕр ӕнцайа закъон ӕмӕ раст зонды бындурыл. Хъулаты Юрий, Дзгойты Ольга, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.